No yog peb cov ntseeg sib pab ua hauj lwm nyob rau hauv Tshiab Xum Xab Maim na. Tus no yog kev txwj laug Nchaiv Hwj ne. Ua sab thiab. Tsis sab thiab, ntawm Tswv Yexus npe tsis sab li. No yog cov tub ntxhais hluas, cov sab tom no yog cov niam tsev. Peb tab tom pib ua peb lub sij hawm. Tus sab tom no yog niam kev txawj Tooj Kub, tus no kev txawj Tooj Kub, tus no niam tsev Xeeb Hawj, tus tom no yog tus ntxhais hluas, thawj coj tub ntxhais hluas Suaj Yaj, tus no yog tus ntxhais hluas Ntsais xeem Muas na. Tib co hlub Vajtswv xwb yom, sib sib zog ua hauj lwm xwb.